here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinausog na programa. Kanlambang na genyo, ang Dagangunyan. Dagangunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Dagangunyan. Pasada kan mga bareta. Para makaiwas sa helang, bakuna sa mga senior citizen sa Naga, Ginibo. Aabuton sa 200 na mga senior citizen digdi sa Naga ani pinagpa sa irarom sa flu vaccination kanal daw ning Martes sa Naga City People's Hall. Ini ang pinagpamahalaan kan City Health Office sa pakikipagtabangaan kan Senior Citizens Affairs. Ang mga lolo asin lola sa 27 barangay kan syudad ang nakapag-avail kan bakuna laban sa trangkaso. Sa pakikipagulay kan ang Nagangunia News kay Dr. Juframel Paz kan City Health Office. Ang mga senior citizens dahil sa edad nila siyempre mahina na ang kanilang resistensya. Kaya simpleng trangkaso lang o simpleng flu lang pwedeng makapangkina sa kanila kung minsan na ospital. At so ang purpose ng flu vaccination ay para magkaroon sila ng proteksyon sa sakit na influenza. Ang protection na binibigay ng vaccination na ito ay good for 1 year. So ngayon nagbigay ng vaccine ng Department of Health at in-schedule namin ang araw nito para sa senior citizen flu vaccination. Duman sa mga senior citizen na daima nakaabot sa aldaw kan pagbakuna ang makakapag-avail man giraray huli taan mga midwife sa mga barangay iuman ang matao kan bakuna apwera kan bakuna sa trangkaso, sinabi ni Dr. Paz. Marami talaga dapat iwasan ng mga senior citizens. Una dyan yung mga non-communicable diseases, alta presyon, diabetes, at siyempre para maiwasan yan, healthy lifestyle pa rin. Ngayon sa communicable diseases, ina-advise din namin sila na magpabakuna sa pneumonia. So meron tayong pneumococcal vaccine na binibigay. Ito ay once every 5 years lang. So ang isang injection is good for 5 years. Saron sa mga nakapag-avail kan flu vaccination, iyon si Lola Remedios Birinia, 84 anyos kan Barangay Santa Cruz. Labi man ang pasalamat ni Lola Remy. Ang nagpapasalamat ako at merong mabubuting kaluubang nag-aalay ng ganyan sa katulad naming matatanda na. Kaya ako malaking pasasalamat ko.
Mientras tanto, si Kagawad Greg Abunal na human and OSCA head nagpahayag sa ANN News na katuwang sindakan City Health sa flu vaccination. Ang City Health kasi serves many groups. One of them is senior citizen. Ngayon, this is an annual thing. Taon-taon nag-schedule sila ng flu vaccination. Ang alam ko, ang flu vaccination is mahal. Mahal yan. Some people were saying 1,000 ang bakuna kayan. Pag nakakuha ng service, in some cases companies sponsor yan, the cost is one half, no? Dito nag-procure part man yan kang budget kang City Health, po-procure sinda ng medisina para sa dyan, and nakiulay sa mo pwede ngayon through your office wakwan, so nagtuwang man lang po kami, pero talagang City Health project yan. Katakot pa man giraray kan kalagawan kan senior citizen sa syudad, iguanin sa rong proposed ordinance na pinagpadrinuhan si Kagawad Elmer Baldimoro. Ini may pag-aaram sa pagbuwalta sa orihinal na selebrasyon kan Senior Citizens Month. Regarding po yan duman sa Senior Citizens Month celebration, ito pong Senior Citizens official na dahil po na-delay itong application for the Senior Citizens official, and na dapat po month of September ibabalik na naman po sa original month, which is October. Kaya lang sa kasiributan po, dahil man na-implement siya October, gigipunta siyang November for this year. Pero the succeeding year po, October po manggiraray. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Istriktong pagpapasunod kan pagterminal kan mga biyaheng southbound isinugo na sa PSO. Sinugo ng Public Safety Office o PSO para sa istriktong pagpapasunod kan pagterminal sa Felix Plazo o sa may LCC kan mga biyaheng southbound. Iniyan ang pinahayag ni Vice Mayor Nelson Ligacion na ihuman ang acting mayor kan syudad. Si PSO Acting Chairman Ernesto El Camil ang tinauna ng instruction ni Darakupon ang si Isay Man na nagbabalga sa ordinansa. Nanutaran kaya na ang mga sinambit na rota ang nagbabalga sa ordinansa, hulita ang mga ini ang nagpipick up ng mga pasahero sa may parting SM. Pinaabot po kita kang Sangguniang Panlungsod para iklaro po karon po itong aning ibinarita sa mga nagkakapirang istasyon sa radyo na may mga passenger vans na nagpipick up o sabi nga ni nagterminal sa SM. Ini po pinag-obserbara ko po ako Sanggunian pang-pitungal daw po sana kasi bilang po pag-designar po sa ko as officer in charge, nanotaran ko po ini, pinagsitar ko po, sabi ko po nga ni po respeto sa mall na ito, po respeto sa mga gwardiya, pinahali ni ganyan po, sabi mi pag padagos pang may ma-standby doon sa inda, i-impound na po ito, titikitan dahil po ito pagbayalar sa ordinansya kang terminal. Ang ano po, sabihin na particular, yan pong Daet, Del Gallego, Sipukot, Luping Ban, bawal po mag-pick up ng pasayro sa lugar na ito sa may gilid kang SM o kaya sa loob mismo kang parking area kang SM. Ma-pick up po sinda sa LCC terminal o kaya sa Sabang, pwede lang po sinda mag-drop off. Siring man po, pangapunan naman si mga hali sa eastbound na van, jeep, agang bula, irigal, inkunada area partido na ma-drop off man ng mga passenger sa Metro Mall. Gaisano Metro po. Pwede po sinda mag-drop off, mabalik po girara sinda sa Panganiban, Marotonda. Dahil pwede magdiretso ang Panganiban, pasiring sa indang terminal, sa eastbound terminal. So, yan po yan, malinaw, bawal po mag-terminal sa gilid kang SM, bawal mag-terminal sa parking lot kang SM. Yan po, i-impound po yan, i-issuehan ng mga kanigupong penalidad. Nagpatanod man ang opisyal na dain na ipinagtutugot na ang mga may biyaheng Del Gallego magdiretso sa Tagkawayan, hulit ta out of line ang mga ini. Igwa na nga ni Sindang Dinarako. Pinag-impose na po yan, sugma po, ikakitang dinakop na duwang man na Del Gallego. Ang mandata po kay nita iniyo, ang ruta niya Naga Del Gallego, pero may nadiretso siyang Tagkawayan. Hindi po ba kung maray na
paagi pa kung mauli ka sa Tagkawayan, dahil po kung mauli kang Tagkawayan, ang ruta mo del Gallego dahil taman po Hagadon, yan po bagang Maharlika Highway, kadakol na aksidente. Mangyari pong mga aksidente, nasa luwas kang sa indang ruta prangkisa, mayo pong may makukuha sa insurance ang pasero, madadanyaran po kainin. Para sa Nagangunya News, Jeff Achas. Mga empleyado kan City Hall nagpatiribayan sa karantahan. Aldaw ni Lunes kan formal na piglunsar kan Naga City Local Government Unit Employees Alliance o NASLGEA on the Voice of City Hall. Inisigun sa mga miyembros kan NASLGEA makakaingganyar sa mga empleyados na ipahiling ang sa indang talento sa pagkanta. Ang pagsumite nin aplikasyon nagpuon na kan Lunes sa sinangyari ang first blind audition sa Naga City People's Hall kan Aldaw ni Nueves. Naging horado sin the City Events Protocol and Public Information Office Head Alan Rayondanga, City Civil Registrar Alex Cayetano, asin si Gladina Pusuga kang City Treasurer's Office. Bago ang blind audition, pigheras man kan mga partisipantes ang sa indang paghahanda para sa nasabing kompetisyon. Kung nag-practice kami ni kan sa kuyang kaibanan na si Sheila, medyo kinakabahan po kasi kadakol mga mga kantas na nagbali, iba-ibang mga mga opisina. Dahil yan lang, I just have practice for a couple of hours only. Maabot sa 5,000 pesos ang gaganahan kan Grand Champion, 3,000 pesos sa first runner-up, asin 2,000 pesos sa second runner-up sa Grand Finals na mangyayari sa mismong Christmas party kan mga empleyados. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Bagong ordinansa sa pagpapaorog kan Raul Roco Library, ipinasar kan konseho. Ipinahayag ni Vice Mayor Nelson Ligacion na dakol na mga feedback ang nakaabot sa indang karaman, dapit man sa subuot mayon in public library digdi sa siyudad ni Naga. Samantalang igwa kita kan Roco Library. Ini ang naging basihan tanganing i-rename o sanglian ning pangaran o dugangan ning pangaran ang library. Gikan sa dating Raul S. Roco Library, pasiriman sa Raul S. Roco Naga City Public Library. Ang ordinansa may titulong Raul S. Roco Naga City Public Library Development Ordinance. Ang pag-rename kay ini asin ang advocacy tanganing ipaaram na igwanin public library sa Naga. Sigun kay Vice Mayor Nelson Ligacion, inot itong pag-underscore, pag-highlight kan public character kan nasabi ng library. Pandua, pinakaipuhan na mag-level up sa tuyang library in the sense na itong mga kinakaipuhan na mga facilities dapat ma-upgrade po siya. Itong mga libro, mga educational materials and references, dapat kompleto po kita. Huliman kan ordinansang ini binilog ang duwang bodies ang Standardization Committee asin ang ikadua iyo ang Library Board na iguaning katuyuhan na siguraduhon ang library ang nagko-comply sa mga library standards. Iguaning timeline na ipinagtalaan ng konseho na bago man mag-abot ang 2019, kumpleto na ang fasilidades ang Roco Library asin ini ang ma-upgrade asin mabisto sa bilog na Pilipinas bilang saro sa Best Library. Mientras tanto, si Kagawad Greg Abunal na Human Chairman kan Committee on Education nagpahayag na igwanin mga kinakaipuan ng mga paagi tanganing may upgrade ang Roco Library. Nagpuon niyan pero 1914 pagayon public provincial library, tapos na turnover sa city, sa Naga naging public library. It was public library all throughout hanggang to commemorate si Buhay sa leadership ni Raul Roco na aram taman sana na maski turok nagbabasa. He was a voracious reader. Ipinangaran sa kanya. Unang-una, dapat may announcement, public announcement na kang si pagribay kang si pangaran, and especially to emphasize na this is public library. Other than that, maski sina Rico Binluan, siya ang librarian, maski sinda may program na nangiinganyo ng kukuhanin mga groups of students. I understand na every Wednesday hapon ikwadyanin storytelling, so
that will at least expose people to the library. Katakod kay ni pinagpaig man ni Kagawad Abunal na sa maabot na petsa 4 ka Nobyembre magkakaiguan ng Roco Library asin matatawanan nin award. Sa November 4, Naga City will be represented in a national awarding. Dahil ko man sasabihin kung anong place ta, pero the fact na pinapaduma na nga ni automatic award, and this is outstanding libraries as far as local histories is concerned. No, kaya hilingon mo man hanggat dyan, there is a very special section on local history. The latest I think was nakuha yung mga materials ni the late Leonor Diliaco, ganyan. So sana dahil masayang ang library ta. Inako kan konsehal na huli man sa modernong teknolohiya ngunyan, kaya dikit na sanaman ang nagpapasiring sa mga library. Alagad nagtutubod siya na igwanin mga paagi tanganing mainganyar na maglaog pamangiraray sa mga public library. Para sa Naga Ngunyan News, Myra Revilla. El Camil, temporaryong pamayo kan Public Safety Office. Apwera kan pagiging pamayo kan City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO si Ernesto El Camil, iyo ang temporaryong magiging pamayo kan Public Safety Office matapos na magdimitir si Lito Del Rosario kan magsumitir ka sa iyang Certificate of Candidacy sa COMELEC. Sa pakikipag-ulay kan ang Naga Ngunyan News kay El Camil, sinabi kay ni kung ano ang sa iyang function sa opisina. Ang base po naman sa memorandum na pinag-issue po ni Mayor Sigabus po na trabaho ni Sir Lito Del Rosario, pinagkatiwala sa Satuya Sangguniang hanggang po sa may mapili na karibay niya. Primero po ay po ang traffic management, anti-bending, sa kabi po ini yung public safety. Sa pagpugo po sa nakalihis na 5 aldaw, medyo pa po madali dahil may nagkakurubanan na garo pagbigla ngaya kadakol mga puro mga ticket. Pero iyo po ini sa tuyang mandato. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Dagmang na mga naghahanap ng trabaho nagrubo-rubo sa job fair kan peso. Abot gatos na trabaho ang binuksan kan Department of Social Welfare and Development Office, kaibaan Metro Naga Public Employment Service Office, asin ang lokal na gobyerno ni Naga sa saindang job fair kan nakaaging Webes sa Public Safety Office Training Hall. 30 employers ang nagpartisipar para sa nasabing aktibidad na nag-engganyar nin dakol na aplikantes hali pa sa manlain-lain na lugar sa probinsya. Sigun ki DSWD Project Development Officer Norman Tino II, ini makakatabang sa dakol na mayo pang trabaho digdi sa probinsya. Main purpose of this event, job fair, is to help the especially the Pantawid beneficiaries to have employment and to showcase their talents and abilities. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze. Paghanap ng bagong sementeryo, tinukar na sa konseho. Ang kawaranin espasyo sa sementeryo kan Concepcion Pequeña. Iyon rason kung tano tanagahanap ng unian nin bagong lugar para sa bagong sementeryo. Sigon kay Kagawad Rayan Cedric Rintoy, saro sa lugar na pinagplanuhan iyon Barangay Balatas. Alagad igwa pang mga lugar na pwede man tugdukan kan bagong sementeryo. Tinukar sa konseho ang dawang kahagadan dapit digdi. Actually, may duwang request manunungod sa sementeryo. Sa inot na i-restore giraray or ibalik giraray sa annual investment program for 2015 itong construction and establishment kang si new cemetery. And panduwa, itong proposal sana na magsubli ni kwarto sa Land Bank or sa Development Bank of the Philippines para sa pag-finance kay ninyong new site kang si cemetery. Sinabi ni Rintoy na kaipo na talaga na maghanap ng bagong lugar para man sa lulubngan kan mga mahal sa buhay. There is a need really for the new site kang si cemetery kasi mahiling talig diyo sa Concepcion, congested na talaga siyang magay, and kung papagadagdagan ta pa dahil nakakayanon. Asaro yan sa na-identify na lugar si Balatas, as in si disposition man kasi Sangguniang, Balatas or any other possible sites.
Mientras tanto, ipinagpahayag pa man kan opisyal na mayo naman in planong ilipat ang mga restos kan dati nang nakalubong sa Concepcion Cemetery. Alaga rin kaipuan na sanayo ang paghanap ng bagong sementeryo para sa mga magpapaharam sa kinaaban sa mga masunod na mga taon. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Kalakawan ni Alcalde John Bongat sa Geneva, Switzerland, naging matrayumpo. Si Alcalde John Bongat ang yaon sa opisyal na kalakawan duman sa Geneva, Switzerland. Ipinagrepresentar kan alkalde ang siyudad kan Naga pati naan Pilipinas para maging plenary speaker sa International Organization for Migration. Ang gabos ng mga miyembro ng nasyones kan United Nations asin International Organization ang pinag-imbitaran sa duwang aldaw na forum na nagsentro sa temang High-Level International Dialogue on Migration. Orgulyo kay syudad, hulita ang alkalde ang perming pinag-imbitaran asin ipinagre-representar ang syudad asin ang Pilipinas bilang speaker asin discussant sa man iba-ibang forum sa bilog na kinaban. Para sa Nagangunia News, Jeff Achas. Ginatos na mga jóvenes tiripon sa National Youth Gathering kan YMCA. Ginibo digdi sa syudad ni Naga ang 3rd National Youth Gathering on Global Citizenship Education kaniyang Men's Christian Association o YMCA. Inipigdayon in halos 200 na kahovenan hali pa sa Manila, Pangasinan, Cagayan de Oro, Ilocos Norte, Davao, Makati, Albay, asin Camarines Sur. Ngunya na taon, ini may temang Youth Anchored on Rock na nag-eenganyar sa kahovenan na ipadagos an sa indang mga marhay na gawi bilang Kristiyano. Ang mga partisipantes nagtinir nin tulong aldaw digdi sa Naga para sa man iba-ibang workshop asin man community exposure. Para sa Nagangunia News, John Breeze. Interagency Task Group preparado na sa undas. Aldaw nin Martes kan magmeeting ang Interagency Task Group para masapaghahanda sa undas o Todos Los Santos sa Nobyembre 1. Yaon ang presensya kan mga miyembro kaini. Sa entrevista kan Nagangunia News, si Acting PSO Chairman Ernesto L. Camel, igwanin mga ipinagbabawal sa laog kan mga sementeryo. Sa rupo sa pinag-urulayan, iyo po ini si mga kono, si mga bawal. Primero po, diskutir na lang as inipaharap sa publiko sa Maralaw sa Campo Santo sa Pizza 1. Bawal po magdaraning arak, bawal magdaraning patarom, badil, anuman na bagay na gamit sa pagsusugal. Bawal po magdaraning banda, bawal po magdaraning mga karaoke para magkaigo po ni makukusog na karantahan sa loob ng sementeryo. Base po ini na magkaigo po ng pag-obserbar sa undas na peaceful, matuninong asin po solemning celebration kang undas. Para kan mga ipinagbabawal sa laogan sementeryo, pinag-urulayan man ang dapit sa traffic rerouting. Nagkaiguaman po kitang pinag-plansa na po si mga traffic rerouting. Ini pong Peña Francia po alas 12 sa Pizza 1, alas 12 pong udto. One way po yan. Doon sabihin, ang pasiring San Felipe, Panikwason, Carolina, Pacol, Baguio na po yan ng Balatas. Ang paluwas man po, hali sa itaas, dire-diretso man po siya San Felipe. Kung sabihin, exit road na lang po ang San Felipe, Peña Francia Road. Ang entrance po kaya kang pasiring sa itaas, Balatas, abot po Carayat, sa Sentro, Pacol, Carolina. Maagi po siya sa Balatas. Alas 12 pa po, at the same time, masarado man po kita kang Concepcion. Ini pong highway, pagpuon po naman sa may Almeida Highway Palaog, ang gabos pong bihikulo na pasiring pong Metro Manila o paluwas sa Naga, maagi na po siya sa Almeida Highway. Siring mo po si Hari pong Metro Manila going eastbound, maagi man po siya mato sa Maharlika Highway. Dahil na po siya tutugutan maglaw ini sa Concepcion, hindi pong Concepcion de Rosario portion kang Maharlika Highway. Pinasalamatan man ni El Camel ang mga ahensyang katuwang kan syudad. Kabali po itiyo ang CPO, numero po siya po kumbaga siya po ang Public Information Office kan syudad. Gabos pong barita, gabos na informasyon pinahali sa CPO. Yan po ang Philippine National Police, Bicol Medical Center, ang Public Safety Office, ang City Disaster Risk Reduction Management Office, ang Naga City Health, City Hospital, Solid Waste Management Office, City Engineering, asin po sa iba pang opisina kang syudad, asin ahensya kang gobyerno,
siring po kang Bureau of Fire Protection asin ang DPWH na mamantinir po kang katiwasayan asin po asulim ni pag-obserbar kang undas ngunyan na 2015. Para sa Anaga Ngunia News, Myra Revilla. Raul Roco Day, pig silibrar, seremonya simple, alagad, makahulugan. Pigirumdom kan syudad ni Naga ani kasampulong taon kan Raul Roco Day sa paagi nin sarong simpleng wreath-laying ceremony sa mismong puntod kan dipuntong senador kanakaaging Lunes. Presente ang pamilya Roco, mga lokal na opisyales, asinan sa iyang mga kaeskwela na iyoan ang inotan sa pag-alay nin Burak. Labi-labi man ang pasasalamat kan pamilya Roco sa padagos na paggirumdom sa saindang tugang. Uyaan pahayag ni Cho Roco. Ako nagpapasalamat doon sa nakakaalala. No? Pero mas importante, yung mga leksyon, yung mga iniwan niyang dapat, ang sabi nga niyan sa Bicol, pangaruga na gayahin, ay dapat gayahin ngayon ng mga opisyales. Mga opisyalis ng Pilipinas, hindi lang dito sa Naga, hindi lang sa mga barangay, pero sa buong Pilipinas. Nagpaabot man kan sa iyang mensahe si Konsehal Elmer Baldemoro. Akabali po kita dumangkad to na saro sa mga hoben kang na nagtutulod kang kandidatura ni Senator Roco dahil gusto siya maging presidente. Baga ang pinaka-famous line sa iya na the best president we never had. So sana po natawan ko tang pagkakataon na siya ito naging presidente kang Pilipinas. Para sa Anaga Ngunia News, John Reese. Ikaduhang iskalon kan Bicol Central Station, ipapa-arkila. May planong ipaarkila kan syudad ang ikaduhang iskalon kan Bicol Central Station. Iniansaro sa importanteng isyu na pinagtukar sa konseho. Dagdag ingreso ini para sa syudad. Sa entrevista kan Anaga Ngunia News kay Vice Mayor Nelson Ligacion, itong kahagadan na i-authorize po si Mayor Jan Bongat to negotiate with interested entities or individuals for the lease, development, and utilization of the second floor of the Bicol Central Station building and such spaces therein na nadesisyonan kan lokal na gobyerno kanaga kanakaagi pang taon na i-lease out. At ang aning mapakaray po mas lalo pa mapakaray yung Bicol Central Station. Tanganing mas may dagdag na negosyo po dyan, mas may dagdag na commercial activity, and we expect that to benefit the city government of Naga ultimately. Sigun pa kay Vice Mayor Ligacion, may mga rasones kung taano naguhurot na rin authority gikan sa konseho si Alcalde Jan Bongat na makipagnegosyar. Nagkataon na nagkaigwang duwang biddings. The first was on January 22, 2015. The second on March 16, 2015. Alagad Mayo pong nangyari. In other words, there was failure of biddings despite the publication, despite the postings na ginibukan executive branch, and that therefore there being a failure of bidding, kaya nag-aagad na pungunyan in authorities si Mayor Jan Bongat to authorize him to negotiate for the lease, development, and utilization of the available spaces in the Bicol Central Station. Para sa Anaga Ngunia News, Myra Revilla. 920 milyones de pesos na propwestong budget para sa taon 2016 ipigsumitir na sa konseho. Ipinahayag ni Vice Mayor Nelson Ligacion na tinukar na sinapag-urulayan na sa konseho ang dapit man sa propwestong annual budget para sa taon 2016. Abuton man sa 920 milyon de pesos ang proposed budget kan syudad. Si submission kay itong proposed 2016 annual budget. Nag-ibo na po yan, and in fact saro na po yan sa nakabali sa satuyang order of business for today's regular session. Kung manunutaran po, kung ining current year ang satuyang annual budget is 834 million, alagad po niya na maapaaboto na taon, ang satuyang proposed budget is 920 million pesos. So this is true to what we have projected some
a few years back na habang nag-ahaloy, nagdadakula po ang budget kan lokal na gobyerno Canaga. Sigun pa man ki Vice Mayor Ligasyon, may kahurutan na dagdagan ang budget para iyon gamiton sa Help Your City program ni Alcalde John Bongat. Arugman kan ginhawang na genyo, scholarship, infrastructure asin iba pa. Ang proposed budget ang i-endorsar sa Committee on Appropriations para sa budget hearing asin pinaglalauman na maipapasar asin maaprobaran sa ikaduhang semana kan bulan kan Disyembre asin matapos man maisumiter sa Konseho ang annual investment plan. Mientras tanto, pinaglinaw pa man ni Ligasyon na dai ilalangkaw kan syudad ang buwis na pinagtatasar sa mga negosyo asin individual digdi sa Naga. Katungod kay ni inako kan opisyal na taon-taon nagdadagdag ang Internal Revenue Allotment o IRA kan syudad ni Naga o government share. Pero pa man ini kan mga lokal na mga revenues asin madudugangan pa kan mga bagong negosyo na itutugdok sa Naga. In the case of locally generated revenues, siring man po ninhulit nagrarahay an sa tuyang ekonomiya. Mas nagdadakol ang mga investors, mga negosyo na naglalaog sa tuyang syudad. Asin kita man po mismo ang makakapagpapatunay kayan dahil nahihiling ta. If you go around the Central Business District 1 and 2, mahihiling mo po na may mga bagong pagkukonstruhir na mga buildings and that therefore may corresponding businesses na i-establisher po dyan. And necessarily, pag may mga bagong buildings, additional real property tax yan. Pag may mga bagong negosyo, additional business tax po yan, including additional payments for certain regulatory fees. So yan po ang prime reason kung taano nagdadakula po ang budget kan syudad. In fact, by next year po baga, based on the representations of Robinson's Mall, no later than the September Peña Francia Fiesta in 2016, ma-open na po ang Robinson's Mall. And aram taman po baga, pag nag-open na yan, kadakol na negosyo ang mga ralaog dyan. And that will imply additional income for the city. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Siyudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan DSWD na igwang pinakamatibay na Educare Center sa interong Pilipinas kan 2011. Hall of Fame awardee sa Nutrition kang 2012. Kontrolado ang 21% kan gabos na investments sa interong Bicolandia poon kang 2013. Pigdeklarar kang Business Process Association of the Philippines kan 2013 nasaro sa 10 Next Wave Cities. Kaya nagralaogan sa syudad mga darakulang call centers, siring kang IBM, Concentrix, asin Stellar. Pinaurog ang agrikultura, dalan tanganing maging National Corn Achiever ang Naga kan 2013 asin 2014. Pinapusog ang edukasyon kaya kan 2014 pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang na genyo. Number 1 in government efficiency and one of 3 most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyon may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa BLGF, enjoying a runaway 44% share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the 10 least IRA-dependent cities in the Philippines. Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay kanagenyo mapadagos-dagos pa. Ipadagos ako! Ini si Mayor John Bongat, ang tiwala nindo, pigmamakulkan ko.
sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo ang Dagang Ngunyan. Dagang Ngunyan kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos ang Dagang Ngunyan.